ৰেডি হোৱা তোমালোকে। 100 মিটাৰ আৰু 200 মিটাৰ। Hello, Mising réngam appíngém kumríksudung, ngo Rima Mili bí, ngo Rima Mili YouTube channel sok. Odokké ngo dung sé Guwahati Sunaiguli émko sé, silong Ali Aye Lígang émna kangkolo gítung. Odokké ngo video kané tatné réngam lopé happy Ali Aye Lígang. Télé kanamté ngoluk mérong dé ajola kangkano dak, odokké élé raijé gíkumsola dung, odokké élé stage té kekondé. Odokké séko séko ngo video sém anupé kala duji subscribe manam subscribe bilangka. Supak video sém kapolai, okokom kabegji ngo léngkan bipé, appíng video sém skip mapé kala dutoka. Odokké supak Sunaiguli sok ané abu bíro bírmang tato yaya appíng sigéla gíné kídídém dhup jolaidung appíngé mono prarthana idung kontakko. Odokké supak sém ingap gela ísíng le, ísíng puli le aga aga isi le supak tato bulang atar gosing le dugam tato ini amade. Odokké supak mérokom talé sok kapolai okokko duji ega dinémna ongom baladung tato yayo bí, odokké télé parabo motak nangom tusal lata odokké kangkatoka édé kangkana ji mérokom sé ayang kandak ajoko motak. Odokké supak kapolai yayo buluk sonamém. Ya, somane. Somane. Tetulai dun. Sé gínjola gíné sé ngoluk nani bí. Tato odokké élé duguli élé purang apiné bomna gídak. Supak am ikot kolo gídak bong, líkot kolo. Appíngé gídung kangkatoka. Tiko kapo kangan dopé sola gíduji. Kanam kídísé aropé aipé kangkanda kunu Mising dalok kanam kídísé. Odokké élé sodu bong suri kolo. Kapolai okokko miyeji. Bye bye. Art competition arombho dubo kato, art idung. Appíng oinu oinu agidung prakriti drisso. Pahar ukum, jatiyo potaka agidung. Kato. Karo kokom yaji langkang kala video sém.